Marimba isithethe ngengoma ibenye ngexesha uTata uCeba walapha ewadini kuba uba ngaba sithi wonke umuntu ozozothathelwa makeme apha iyawuba sisiphithiphithi kugcwale apha. So ndicela uTata uCeba kwakunye noprincipal wesikolo beze apha ngaphambili ngeli xesha u-Honorable Premier kwakunye noTata uMpengesi kwakunye noTata uMdleleni besiza ngaphambili ne-representative ye-ex minors ize ngaphambili kuba sizawufuna ngoku ii-donations ezenziweyo. Okay,